परमेश्वर है। आपके जैसे कोई नहीं पिता परमेश्वर। तुम सा कोई नहीं पिता। आप महान परमेश्वर है। धरती और आसमान को सृष्टि करने वाले परमेश्वर है। प्रभु, आपने अपने शब्द से, अपने वचन के द्वारा प्रभु, सारी पृथ्वी को प्रभु आपने सृष्टि की है। Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. जो स्वर्ग से आए हुए हैं, Ua Jisusa. वो यीशु ही, Uasa rama mesokna man·aigen. वो आपको मार्ग दिखा सकते हैं। Bia angana. प्रभु यीशु ने कहा, Angan rama. मैं सत्य हूँ, Bebe. मैं मार्ग हूँ, मैं सत्य हूँ, मैं जीवन हूँ। Aro rama. मैं मार्ग हूँ। Angko ang gita re·jaode. मेरे बिना नहीं जाने से Salgini Pagipana darangba sokna gita man·jawa. आप हेवन में जा नहीं सकते, स्वर्ग में जा नहीं सकते। Amen. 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 Angni message ong·kujanede ne? ये मेरा मैसेज नहीं है। Ian skang message-sa, skang an·ching saksa an·chingni Pagipani git ring·aniko an·ching knachenggen. अभी ये जो महान परमेश्वर, ये सबसे महान है। Ia a·gilsako jegitaba Isolrang dongchina. इसमें जितने भी परमेश्वर हो, Je dakgipa bilrangba dongchina. जो भी सामर्थ्य हो, Ia salgisak aro a·gilsak nangkua dakgipa Isolni bil gita darangba ong·na gita man·a. ये जो धरती और आसमान को बनाने वाले परमेश्वर से और कोई सामर्थ्य परमेश्वर नहीं है। Salgisako aro a·gilsako aro a·ningo. स्वर्ग में और धरती में और अधोलोक में Jisuni bimungna pilakan ja·sku dipangena. यीशु के नाम के लिए घुटना टेकेंगे। Pilak nanggijagipa gisikrang ja·sku dipangena. हर एक दुष्ट आत्मा उनके लिए घुटना टेकेंगे। Ia atmao nanggijagipa gisikrangba ia somoi katanganiko na·simang nikna gita man·gen. आज के रात यहाँ से दुष्ट आत्माओं निकलेंगे। Je dakgipa gisikrangba nanggijagipa gisikrang kae dona. जो भी अशुद्ध आत्मा हो, Na·simang jokatako man·gen. आप लोग आजाद होगा। Jakgitel watako man·gen. आप लोग स्वतंत्रता होगा। Iani gimin Jisu a·gilsakona re·baaha. इसीलिए प्रभु यीशु जगत में आया है। Anga golpo mingsako agane ma. मैं एक नमूना कहना चाहूंगा। Golpo ong·ja. ये हकीकत है। Ia reality ong·a. ये हकीकत है। Bilsi 3-rang ong·aha. 3 साल गुजर गए हैं। Angna saksa angni assistant pastor angna phone ka·atengachim. मेरा assistant pastor मेरे लिए फोन कर रहा था। Assistant pastor-ni aganengon angni Risuni pastor. वो रिसु का पास्टर था। UCA-ni pastor. UCA church का पास्टर था। Anga Risuode anga UCA church baksa join ka·a. Rishu में जाने से हम UCA church में जाते हैं। Guwahati-o donga Jiban Jyoti Mondoli. Guwahati में रहने से हम जीवन ज्योति मंडली के साथ हैं। Na·simang baksa donga, na·simang baksa. अगर आप लोग का साथ होने से आप लोग का साथ, hallelujah. Angna phone ka·engachim changsano. मेरे लिए फोन कर रहा था। Pamong. Pastor, na·a Isolo bi·na man·genma? क्या आप मेरे लिए प्रार्थना कर सकेंगे? Banona? कहाँ में? Ia Nalbarini mande. ये नलबारी के आदमी है। Ia Nalbari ong·ba, ia Nalbari ong·jane. ये नलबारी नहीं है। Chingni Meghalayani Nalbarisa. हम लोग का मेघालय का नलबारी। Anga aganataha. मैंने कहा है। Angni phone number-ko on·ado, direct Isolo bi·atna dong. मेरे फोन नंबर दे दो ताकि मैं प्रार्थना कर सके। Anga atchonge senge dongenga phone-na. मैं बैठ के इंतजार कर रहा था। Angni jikgipa bijak songenga walo. मेरे पत्नी खाना बना रहे थे। Anga phone senge senge dongengachim. मैं इंतजार कर रहा था। Phone sengengmitoko phone ge·sa sokbajok. इंतजार करने के समय में एक कॉल आया। Anga chanchiaha. मैं सोच रहा था। Ia Nalbarini manderang phone ka·atenga. ये नलबारी के लोग फोन कर रहा है। Na·a pamongma? क्या आप पास्टर हैं? Aueba. हाँ जी, मैं पास्टर हूँ। Ang Isolo bi·na man·genma? क्या आप मेरे लिए प्रार्थना कर पाएंगे? Aiao, indakanan angade an·tangko on·jok. हाँ, मैं इनके लिए, मैं अपने आप को परमेश्वर के लिए समर्पित किया है। Anga Isolo bi·na man·srang. हाँ, मैं आप लोग के लिए प्रार्थना कर सकेगा। Anga Isolni kattarangko aganaha. मैं परमेश्वर के वचन को बोलने लगा। Golpoba golpoaha. और बहुत बातचीत करने लगा। Maina Nalbari inggipade ching songsepang ong·a. क्योंकि ये नलबारी हम लोग के गांव का निकट है। Anga chanchia. मैं सोच रहा था। Angko u·ienggen ineming. उन लोग हमको जानता होगा बोल के मैं सोच रहा था। Maina chingaba pante mitingode. क्योंकि हम लोग जवान के समय में Bilongen hero. बहुत हीरो था। Chingni area-ode chingkoba u·ia bilongen. अरे, हम लोग को इलाका, हम लोग के क्षेत्र में हम लोग को सब पता था। Da·omangba. अभी भी। Ua Risu Mendi area-o chingni bimungko aganba u·iaigen. Rishu मंडी में हम लोग का नाम बता देने से वो लोग पता चलेगा। Anga golpoe golpoe. हम बातचीत करने के बाद Isolo bi·engachim. हम प्रार्थना कर रहे थे। Phone-on Isolo bi·enga. हम फोन में प्रार्थना कर रहे थे। Angade ia dake phone Isolo bi·engachim. हम ऐसे फोन में प्रार्थना कर रहा था। Maina Nalbarini mandede cancer saenga da. क्योंकि नलबारी के आदमी जो है वो कैंसर के रोगी था। Jangpungo cancer saenga da bia. उनकी पैर में कैंसर की रोगी था। Anga Isolo bi·enga. मैं प्रार्थना कर रहा था। Cancer. Cancer. Jisuni bimungo i·angbo. Cancer यीशु के नाम से चले जा। Cancer-ni spiritrang. और ये कैंसर की आत्माएं Jisuni bimungo i·angbo. यीशु के नाम से निकल जाए। Anga Isolo bi·engachim. मैं प्रार्थना कर रहा था। Da·alde unon miss call bang·e ong·engaha. उस समय में बहुत मिस कॉल हो रहा था। Anga chanchienga. मैं सोच रहा था, Sawasa phone ka·enga indakpile? कौन हमके लिए इतना कॉल कर रहा है? Aditani ja·mano. थोड़ी देर के बाद Anga amen inaha. मैंने आमीन कहा। Na·songara Nalbariniba mo? क्या आप लोग नलबारी के लोग हैं? Ong·jasa Belbari. हाँ, नहीं है। Belbari. Belbari का है। Nalbari. Nalbari? Ong·jasa. नहीं। Belbari. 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 Aiya, dakode angni Isolo bi·ade ong·jaha ke. नहीं तो हम गलत हो गया मेरा प्रार्थना। Angade Nalbarini mandeni Isolo bi·enga. हम तो नलबारी का आदमी के लिए प्रार्थना कर रहा था। Da·mongni anga miss call bang·aha, anga da·mongko anga रुकिए। Tango phone ka·taigen ne. रुकिए, मैं बहुत मिस कॉल हुआ, थोड़ी बाद आपको मैं वापस करूंगी, आप कॉल करूंगी। Anga tango phone ka·taigen. थोड़ी बाद मैं कॉल करूंगा। Anga miss call-ko ring ka·jok. Miss call मैंने रिंग किया है। Uno mai Nalbarichi mesokang·jok. उनका बाद क्या हुआ, वो नलबारी में पहुंच गया। Aro Nalbarichi anga Isolo bi·na da·ba. Nalbari में हम प्रार्थना करने के लिए। Ua jangpungo cancer sagipana. जो पैर में कैंसर के रोगी था। Anga Isolo bi·jok. मैंने प्रार्थना किया है। Aro Isolo bi·a, Isolni kattarangko aganani ja·mano Isolo bi·jok. मैंने परमेश्वर के वचन को बोलने के बाद मैंने प्रार्थना किया है। Aro Isolo bi·e aganaha amen. परमेश्वर के वचन को बोलने के बाद मैंने कहा, "आमीन।" Angara wal·nam aganjok. मैंने उन लोगों के लिए गुड नाइट बोल के बोल दिया। Uni ja·mano Belbarichina phone ka·ataha. उसके बाद मैं बेलबारी में फोन किया। Anga phone ka·atengachim, hello. मैंने फोन कर रहा था, "हेलो।" Da·o Isolo bi·taiko nanggenma? Na·song, आप लोग क्या आप फिर से प्रार्थना चाहते हैं? Pabang, nangjajok. नहीं, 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 जरूरत नहीं है। Indi jasarang ong·achim bia. या एक महीना हो गया था। Biapo tue donga. वो बेड में लेट रहा था। Ok dal·jokchim. उनका पेट जो है बड़ा हो गया था। Ja·arangde grengrara dakaijok. उनके पैर हड्डियां निकल गया था। Jasarangni ja·mano. एक महीना गुजर जाने के बाद। Da·al ang skanggipa nang·ni Isolo bi·ani ja·mano. आप पहली बार है वो जो आप प्रार्थना करने के बाद वो खड़ा हो गया। Chakatemung bia paikhana re·angaha ine agana. वो उठकर वो टॉयलेट में चला गया। Praise the Lord. Praise the Lord. Ia angni kamni gimin ong·ja. ये मेरे लिए नहीं है। Angni namani gimin ong·ja. ये मेरे अच्छे के लिए नहीं है। Isol tanggipa Isol ong·a. ये परमेश्वर, जीवित परमेश्वर है। Isol jokatnasikgipa ong·a. हाँ? Isol jokatnasikgipa ong·a. परमेश्वर आपको उद्धार देना चाहते हैं। Isol an·sengatnasikgipa Isol ong·a. परमेश्वर आपको चंगा देना चाहते हैं। Pilak kae dona man·anirangko jokatnasikgipa Isol ong·a. जितने जो भी बंधन है, उससे आपको छुटकारा देना चाहते हैं। Aro pringgipino. और दूसरे सवेरे में Angna phone ka·atengachim. मेरे लिए फोन कर रहा था। Nalbarini manderang. Nalbari के लोग। Uarang aganatengachim. Nalbari के लोग मेरे लिए बोल रहा था। Pamong. Pastor. Mitelane. बहुत बहुत धन्यवाद। Nang·ni amen ina·oni tusina man·aha angni depante. जब आप आमीन कहा तब ये सोने लगा। Isol, na·a mistake ka·naba donga. आप मिस्टेक हो सकता है। Isol mamung saloba mistake ka·jawa. Praise the Lord, परमेश्वर कभी मिस्टेक नहीं होगा। Na·aba chanchinaba donga. आप सोच रहा होगा। Anga mistake ong·e ino atchiaha. हम बहुत गलत से जन्मा है। Indiba Isol nang·ko right place-o nang·ko atchiataha. आपको सही जगह में आपको जन्म दिया है। Right nokdango nang·ko atchiataha. Right nokdango nang·ko atchiataha. सही परिवार में आपको जन्म दिया है। Indiba anga uamangni phone, anga bisongni koborko anga mande man·taijaha. फिर भी मैं उन लोगों की खबर मैंने नहीं पाया। Da·o mai ong·engachim anga uamangni koborko man·jaha. अभी क्या हो रहा है वो उन लोगों को हम जानता नहीं है। Indiba uni jensalo anga phone ka·achim unode uamang bisongni Isolni an·sengatako man·aha. जब मैंने फोन किया था उन लोग चंगा हो गया था। Anga bebera. मैं विश्वास करता हूँ। Isol uamang baksa pangnan ong·a. परमेश्वर उन लोगों के साथ हर एक समय है। Isol an·tangni Depanteko watatan. परमेश्वर अपने पुत्र को भेजने के कारण है। An·chingko kae dona man·anirangko jokatna gita skani gnang. बंधनों से छुटकारा देने के लिए। An·chingni saknaanirangko jokatna skani gnang. हमारे दर्द से आपको बचाने के लिए। Ia kamoba. इस शाम में भी Anga saksa me·chikmani gimin anga aganna skenga. एक स्त्री के बारे में मैं बताना चाहूंगी। Je mandean. जो आदमी Namgija dake janggi tangengachim. वो बुराई से जीते थे। Indiba ia me·chikmara. लेकिन ये स्त्री को Ia namgijaniba jokna gita sikengachim. ये स्त्री ने बुराई से बचने के लिए मन करते थे। Indiba mainiba gimin. कुछ कारण के लिए। Ia ua kamrangko dakna gita nangengachim. लेकिन वो भलाई काम नहीं कर सकता था। Indiba uakode bia dakna gita sikja. उस काम को वो करने नहीं चाहता था। Indiba bia chol ong·jani gimin biako dakna gita nangengachim. लेकिन उनके लिए कुछ उपाय नहीं था। Uni gimin ia me·chikmara indakgipa obosta dongengachim ine iano agana, ianiko nikna gita man·gen. वो स्त्री ने ऐसे हालत में था। An·ching iano nikna gita man·gen, Johan odhai 4-niko poknigenchim an·ching nikna gita man·gen. हम लोग यूहन्ना 4 अध्याय में इससे हम लोग देखते हैं। Iano dake aganenga. इसमें ऐसे कह रहा है। Poraibo. Poraibo. Johan odhai 4 pod poraibo. Poraibo. 1-oni 2, 3, 4-oni porai. मैं पढ़ दूंगा। फिर जब प्रभु को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना कि यीशु यूहन्ना के अधिक चेले बनाता और उनके बपतिस्मा देता है। यद्यपि यीशु स्वयं नहीं, वरन उसके चेले बपतिस्मा देते थे। तब वो यहूदिया को छोड़कर फिर गलील को चला और उसको सामरिया से होकर जाना आवश्यक था। इसीलिए वो सुकर नामक सामरिया के एक नगर तक आया, जो उस भूमि के पास है, जिससे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था। और याकूब का कुआं भी वही था। अतः यीशु मर का घटा हुआ उस कुएं पर यूं ही बैठ गया। ये बात छठे घंटे के लगभग हुए। Iano dake aganenga. इसमें कह रहा है, Jensalo Jisuara जब प्रभु यीशु Isolni kattarangko aganprakengon. परमेश्वर के वचन को दे रहा था। Aganprakengon bang·a manderang bini kattako knachakaha. सुसमाचार देने के समय में बहुत लोग सुन रहा था। Aro Isolni songnokona chapatengachim. परमेश्वर के राज में ला रहा था। Aro iano dake ong·engachim. और ऐसा हो रहा था। Bini kosako. उनके ऊपर में। Bang·a manderang miting mitinga gnang da·bachengachim. उनके ऊपर बहुत कुरकुरा रहा था। Je manderang ane sastro skigiparang, asongko dal·giparang miting mitinga aganengachim. Bible सिखाने वाले लोग और देश को चलाने वाले लोग कुरकुरा रहा था। Indake bia Judiani area-rangona bia Samariaona re·baengachim ine agana. वो जुडिया के क्षेत्र में आ रहा था। Aro ian dake ong·aha. और ऐसा हुआ। Aro saljangchini salrang somoirang ong·engachim. वो दोपहर में। Aro dake ong·engachim bia ringnaskaha aro okkriaha. वो प्यासा हुआ। Uni gimin mai ong·achim bini sninggiparang songjinmachina cha·anirangko ra·na gita re·angachim. और उनके चेलों ने खाने की चीज गांव में गया था। Aro dakmiting somoi Jisu senge dongengachim ua. ऐसे समय में प्रभु यीशु उन लोगों को इंतजार कर रहा था। Aro Samariani me·chik saksa ua saljangchio chiko on·na gita re·baaha ine aganenga. एक सामरी स्त्री वो कुएं में पानी लेने के लिए आए हैं। Ia songni gimin bang·a on·tisa aganna gita sikenga. इस नगर के बारे में मैं कुछ कहना चाहूंगा। Ia Middle East-ode bilongen ding·a. हाँ? Middle East-ode bilongen ding·a. ये मिडिल ईस्ट में बहुत गर्मी था। Maina a·gisi bilongen bang·a. A·gisi, morubhumi. मरुभूमि। हिंदीchi mai ong·a a·gisi? Desert. Desert. English में डिजर्ट। हिंदी में नहीं आते हैं हमको। Morubhumi. हाँ? Morubhumi. मरुभूमि। ठीक है। Bilongen ding·achim. बहुत गर्मी था। Aro dake ong·a. और ऐसा हुआ। Ia saljangchio ia manderang ua biaprango ong·katani bilongen komiachim. और दोपहर में लोग नहीं निकलते थे। Aro ia dakgimin somoirango pangnan manderang nokon nape dongrongachim. ऐसे समय में लोग सब घर में रहते थे। Indakmiting somoi ia me·chik saksara saljangchio chiko on·na re·baaha ine agana. ऐसा समय में दोपहर में एक स्त्री ने पानी लेने के लिए कुएं में आ रहा था। Bia saljangchio chiko on·na re·baanide reason donga. उनका जो दोपहर में पानी लेने के लिए जो आते हैं, वो उनका अर्थ होता है। Maina ua area-o biko bilongen namnikjagipa manderang bilongen bang·achim. क्योंकि उन क्षेत्र में उन लोगों को, उस स्त्री को लोग बुराई पाता था। Maina ia me·chikkara namgijagipa me·chik ong·achim. क्योंकि इस स्त्री ने बुरा था। Uni gimin jensalo bia ong·kataha manderangni miteng mitengnaniko bia knana gita sikjachim. जब वो निकालते हैं, लोग उनको कुरकुराता था। Uni gimin bia saljangchio jensalo manderang nape dongaha. जब लोग इस दोपहर में जब गर्मी होते हैं, उन लोग घर के अंदर घुसते थे, तब वो स्त्री निकालते थे। Ua dakgipa somoiosa biade manderang dongjaosa biade pangnan ong·katrongachim. तब वो सामरिया के लोग घर में रहेगा, तब वो स्त्री निकालता था। Uamang somoio tik tak Jisuba ua chiakol sepangon dongachim. उस समय में प्रभु यीशु भी उस कुएं में था। Aro ua me·chikni re·baaniko nikaha. जब वो स्त्री के आने वाले देखा है, Aro ia Samariani me·chikni chiko naibaako nikengachim. Samaria स्त्री आ रहा था। Aro Jisuba ringna gita sikengachim. प्रभु यीशु प्यासा हो रहा था। Andaken bia jensalo ia Samariani me·chik chiko waa. जब ये सामरिया की स्त्री पानी ले लिया, Jisu aganaha Samariani me·chikmina. Samaria स्त्री को प्रभु यीशु ने कहा, Angna ringnambo. मेरे लिए पीने दो। Aro jensalo Jisu Kristo ia kattako aganaha. जब प्रभु यीशु इस वचन को कहा, Ia me·chikkara ia kattako aganchakengachim. ये स्त्री ने ऐसे उत्तर दे रहा था, Na·ade Jihudi. आप तो यहूदी हैं। Ching baksa maimang pani donga? आप क्या संबंध है हम लोग के साथ? Maina ia Jihudirangde gipin jatrangkode achakrang gita dake, chongipa jatrang gita dake ra·achim. क्योंकि यहूदी लोग दूसरे जातियों को वो लोग बहुत नीचा देखता था। Aro cha·rimingrimjachim. उन लोगों के साथ खाता नहीं था, पीता नहीं था। Ia me·chikba iako uia. इसलिए ये स्त्री भी जानता था इसको। Indiba Jisu biko jegalahaba. लेकिन यीशु उनको इनकार नहीं किया। Jisu biko jegaljaha. प्रभु यीशु उनको इनकार नहीं किया। Indake na·ba jegalako man·gipa mande ong·enba donga. आप भी लोगों की इनकार किया व्यक्ति हो सकते हैं। Jisu attamana nang·ko aganenga. प्रभु यीशु आज के रात आपको बता रहा है। Angna ringnambo. मेरे लिए पीने दो। Iano aganenga. इसमें कह रहा है। Iano Jakobni chiakol gimikko bisong aganenga. वो याकूब की कुएं के बारे में बोल रहा है। Jean chengo ia Jakobara an·tangni dedrangrangna ia cho·e donangachim. आदि में जो याकूब ने उनके पुत्रों के लिए दिया था वो कुएं को। Aro Jisu aganaha ia me·chikna. और यीशु ने कहा इन स्त्री के लिए, Jensalo angna ringnambo ine aganengachim. जब मेरे लिए पीने दो बोलकर बोल रहा था, Ia me·chikkara bina on·na gita sikjaengachim. उनके लिए वो देने के लिए मन नहीं कर रहा था। Indiba Jisu bina aganengachim. फिर भी यीशु ने उसको बोल रहा था, Na·a je mande ringnambo ine bi·gipako na·a uigenchimode. जो आप पीने दो बोलकर बोल रहे हैं, उनको आप जानने से, Na·a ringnamgenchim. उनको लिए आप पीने के लिए देता था। Aro anga nang·na gipin chiko on·genchim. मैं दूसरा पानी आपको देता था। Jeko na·a ringgenchimode janggi tangna gimik na·a ringna gita nangjawaha. वो पानी को आप पीने से आप युगानुयुग आप प्यासा नहीं होगा। Aro iano me·chik agananiko nikna gita man·gen. और ये स्त्री ने कहा है, Ia chiko angna ringna on·bo. इस पानी को मेरे लिए दो। Uni ortode ia me·chikkara ia jangchi jangginiko ringna gita sika. उनका अर्थ है, ये जो जीवन की जल है, उनको पीना मन करता था। Bini janggi tanganio bia an·tangko uia. उनके जीवन को वो, खुद को वो जानता था। Angni janggi tanganio anga dakgipa namgija janggi tanganiko tangenga. मैं इतना बुराई में Anga neng·nikaniko man·e janggi tangenga. मैं समस्या में हूँ। Anga ia neng·nikaoni anga jedako naljokna gita man·gen. ताकि मैं इन समस्याओं से छुटकारा पा सके। Iako am·engachim. वो स्त्री ने ये सोच रहा था। Aro ia me·chik aganengachim. ये स्त्री ने बोल रहा था, O Gitel. ओ प्रभु, Ia ringaniko angna ringna on·bo. ये पीने के लिए मुझे दे। Jedakode anga ringtaina nangjawaha. ताकि मैं और प्यासा ना लगे। Aro Jisu aganaha. और प्रभु यीशु ने कह रहा था, Na·a nang·ni segipako rimebo. आप आपके पति को ले आओ। Na·a nang·ni segipako rimebo. आप आपके पति के ले आओ। Ia somoio maiko aganengachim me·chikkara? उस समय में उस स्त्री ने क्या बोल रहा था? Ango segipa dongja. मेरे साथ पति नहीं है। Jisu aganaha. यीशु ने कहा, Na·a ong·akon agana. आप सही बोल रहा है। Na·a ong·akon aganenga. आप सही बोल रहा है। Maina da·o nang· baksa donggipaba. आप जो आपके साथ अभी जो आपका पति है, Nang·ni segipa ong·ja. वो आपका पति नहीं है। Ia nang·ko sakbonga segipa dongaha. क्योंकि आपके पास पांच पति हैं। Aro da·o dongenggipaba. और जो आपके साथ पति है, Donggipaba nang·ni segipa ong·ja. वो आपके पति नहीं है। Bia aganaha, me·chik aganaha. प्रभु यीशु ने इस स्त्री के लिए बोला, O Gitel. हे प्रभु, Anga nang·ko uia. मैं आपको जानता हूँ। Na·a salgini i·bagipa ong·a. आप स्वर्ग से आए हुए जन हैं। Anga uia. मैं जानता हूँ। Uni gimin mai ong·achim ia me·chikara? इसलिए इस स्त्री ने क्या किया है? Iasa angni message name knatimbo ne. यही मेरा मैसेज है, आप अच्छी तरह सुनिए। और क्या हुआ? Anga iakode poraiatna gita sikenga. मैं पढ़ना चाहता हूँ। Aro anga iako poraiatna gita sikenga, na·simang anga poraiatgen. मैं इनको पढ़ना चाहता हूँ। English. Ian kan, ian John. Jeba ong·chin anga iako poraiatna rotatjanaha. Poraie rotatjanaha. Iano indake ong·achim ia me·chikara. ऐसा हो रहा था इस स्त्री के लिए। Aro songjinmaona re·angahana. उस नगर में चला गया था। Songjinmaona re·angemung ong·jokna. वो नगर में जाने के बाद Anga Messiahko nikjok. मैंने मिसाया को देखा है। Anga jokatgipako nikjok. मैं उद्धारकर्ता को देखा है। Re·babo. आओ। Hai re·babo. सब आओ। Anga Messiahko nikjok. मैंने उद्धारकर्ता परमेश्वर को देखा है। Songgimikna aganprakahana. सारे नगर के लिए उसने बताया है। Iano poraigenchim an·ching nikna gita man·gen. इसमें हम लोग पढ़ने से देखेंगे। City gimik bilongen knahana ia kattarangko. पूरे सिटी में सुनने लगा। Noksa ong·ja. एक घर नहीं, Nokgni ong·ja. दो घर नहीं, Bia gimikna re·ongkataemung aganprakaha. पूरे Ia 29-o nigenchim an·ching city में वो उसने बोलने लगा। Ia verse 29-o an·ching nigenchim nikna gita man·gen. 29 वर्स में हम लोग देखेंगे। Bia preach ka·ahana songgimikona. वो सब के लिए वो बताया है। Badita rute Jisuni kattarangko bia knaha. कितने देर वो प्रभु के लिए, प्रभु का वचन को सुना है। Dikdiksa mangmangsa bia knaha. वो थोड़ा ही समय वो सुना था। Indiba bia re·angemung bia Jisuko nikaha, Jisuni gimin bia songjinmaona re·ange aganprakaha. फिर भी वो थोड़ा ही सुना था, फिर भी वो जाकर लोगों के लिए प्रभु के वचन बोल रहा था। Ia tamamni message-ba. यही मेरा आज की वचन है। Ia me·chik jeko nikaha uako aganaha. ये स्त्री ने जो देखा है उनको वो बताया है। Na·aba jeko na·a man·aha na·a aganskabo manderangna. आप जो पाया है उनको लोगों के लिए बताए। Na·a aganjagenchimode darangba aganjawa. आप नहीं बताने से लोग नहीं मालूम नहीं होगा। An·ching chanchinaba donga. आप सोचता होगा। Jisu re·bae aganpraken. प्रभु यीशु आके लोगों को प्रचार करेगा। Sagrerang re·bae aganpraken. हाँ, स्वर्ग के दूत लोग आके प्रचार करेगा। Ong·ja, re·bajawa darangba. नहीं, स्वर्गदूत लोग और नहीं आएगा। Dormaha cha·gipara pamongrang re·bagen chanchinabe. वो जो मजदूर पा रहा है, वो पास्टर लोग नहीं आएगा। Reverend ka·giparang re·bagen chanchinabe. वो रेवरेंड लोग आएगा बोल के मत सोचिए। Indiba ia somoi an·ching nikna gita man·gen. इस समय में हम लोग देखते हैं। Ia namgijagipa me·chikko Isolara jakkalna man·gipa Isol ong·a. इस जो बुरा स्त्री था, उनको परमेश्वर ने इस्तेमाल किया है। Dikdiksa Isolni kattarangko bia knaha. क्योंकि उस समय प्रभु यीशु के वचन को उन्हें सुना था। Bang·e an·ching gita dake giljachi re·pana gita bia chol man·ja. वो हम लोग का जैसे वो चर्च में जाने के लिए नहीं मिला था उस स्त्री ने। Bible study dongna gita bia chol man·paja. ऐसे बाइबल स्टडियों में वो रहने के लिए नहीं मिला था। Indiba jeko bia knaha. फिर भी वो जो भी वो सुना है, Ua re·ange an·tangni songona city-ona aganprakaha. लेकिन जो भी वो सुना है, जाके वो अपने नगर में बताया है। Aro songgimik ua kattarangko knae ra·chakaha ine an·ching nikna gita man·gen. पूरे गांव उनको सुनकर वो ग्रहण कर लिया बोल के वचन में कहा। Angade iarangko dakna man·jawa ine chanchinaba. क्या आप सोच रहा है कि मैं ये कर नहीं पाऊंगी? Angade angkode ia kattarangko, Isolni kattarangko aganade angkode sija ine chanchinaba. क्या आप, हमको तो परमेश्वर के वचन को बोलने के लिए परमेश्वर मुझे नहीं चुना बोल के सोच रहा है? Indiba anga na·simangko agangen. मैं आज के रात आप लोग के लिए बताएंगे। Na·a missionary. आप मिशनरी हैं। Na·a evangelist. आप प्रचारक हैं। Na·a mamung dakeba ianoniko na·a deny ka·na man·jawa. Jechakna man·jawa. आप इनकार नहीं कर सकता है। Na·an ia kattarangko ra·angna sigipa. आप ये वचनों को लेके जाने वाला है। Isol an·chingko okamani nika songanian. परमेश्वर हम लोग को चुना है। An·chingko hallelujah ge·rona Isol an·chingko सिर्फ चर्च में हालेलुया बोल के रहने के लिए नहीं बुलाया है। Jisuba hallelujah gipin nemangmang rona re·bagenchimode. सिर्फ आप हालेलुया बोलते रहने से Jisuba dal·e gilja nok rikemung biaba dal·e manderangko musician-rangko tariemung chrok ringe roaigenchim. प्रभु यीशु में बड़ा चर्च बनाकर हालेलुया बोलते रहेगा था। Indiba Jisuara song nokni kattarangko gipatna gita लेकिन प्रभु यीशु अपने राज्य के वचन को बोलने आया है। Aro ia me·chikba respond ka·aha. हाँ? Respond ka·aha, knaha. ये स्त्री ने उनके परमेश्वर के वचन को ग्रहण किया। Anga bebe ra·chongmota. मैं विश्वास करता हूँ। Ia me·chikni segipanaba bia aganaha jean dokgipa segipa da·o dongengachim. वो स्त्री ने अपने पति के लिए भी बोला है। Ia me·chik namgipa me·chik ong·ja. ये स्त्री बुराई स्त्री था। Ia nanggijagipa me·chiknaba an·ching nikna gita man·gen. ये स्त्री बुराई स्त्री था। Iano bang·a segiparang dongachim. उनके लिए उनका साथ बहुत पति था। Ia prostitute ine aganoba gualani dongja. An·tangko pale cha·gipa ineming. अपने आप को वो बिकता था। Maina segipani ja·mano segipa, segipani ja·mano segipa dake bia. पति के बाद पति, पति के बाद पति करता था। Haida maini gimin bia iarangko dakna gita nanga? क्यों ये स्त्री ने ऐसा करता था, हम जानते नहीं। Haida an·tangni be·en skanirangko chu·sokatna bia iako dakenggen? क्या अपने शरीर की इच्छाओं को वो पूरा करता था? Ong·jaode an·tangko paleming bia tangkarangko man·enggen? क्या अपने आप को बिक कर वो पैसाओं को कमा रहा होगा? Indiba jensalo Jisu Kristoko bia nikaha. जब वो प्रभु यीशु को देखने के बाद, Jisu Kristoni kattako knaaha. प्रभु यीशु के वचन को सुनने के बाद, Bia respond ka·aha. वो उनको स्वीकार किया। Aro re·angeming bia aganprakskaha. और लोगों को वो बताने लगा। Aro songgimikko knaaha ine agana. वो सारे गांव सुनने लगा। An·ching poraisrangna. हम लोग पढ़ेंगे। Ia odhai 4 pod 29 poraisrangna an·ching. आओ, एक मनुष्य को देखो, जिससे सब कुछ जो मैंने किया, मुझे बता दिया। कहीं यही तो मसीह नहीं है? Unon uni sninggipa, 29 na? 29 poraiata mo. 29. Angni pilak dakako angna aganaha mandeko nibo, ua Kristo ong·jama? Uamang songjinmao ong·kate unona re·angengachim. Iano an·ching nikna gita man·gen, iano songjinmaona biasong aganprakenga an·ching nikna gita man·gen, ia me·chik. पूरे गांव के लिए उन्हें बता दिया था। Ia me·chik, nanggijagipa me·chik ong·genchimoba. ये बुरा स्त्री होने से भी Anga bebe ra·chongmota Jisu bini pilak paprangko kema ka·aha. मैं विश्वास करता हूँ, ये बुरा स्त्री को प्रभु यीशु ने उनके सारे पापों को क्षमा कर दिया है। Maina Jisu Kristo paprangko kema ka·na bino bil gnang. क्योंकि प्रभु यीशु आपके पापों को क्षमा देने के लिए सामर्थ है। Maina Isolni Depante ong·e an·chingna a·gilchakna sichakaha. वो परमेश्वर के पुत्र होकर इस धरती पर आकर मेरे लिए और आपके लिए क्रूस पर चढ़ा। An·chingni gimin, an·chingni pilak papni dormahani gimin bia. हमारे पापों के लिए, हमारे पापों की मजदूरी के लिए वो क्रूस पर चढ़ा। Uni gimin ia kema ka·na bino bil gnang. प्रभु यीशु उनके पापों को क्षमा करने का अधिकार है। An·tangko kema ka·aniko bia kema watani gimin bina agane chongmotaha ine nikna gita man·a. अपने जो क्षमा पाया है, उस क्षमा पाने वाला को दूसरों के लिए वो बताया है। Aro an·ching nikna gita man·gen. और हम लोग देख सकते हैं। Ia loge loge missionary ong·aha. हाँ? Missionary. वो एक प्रचारक बन गया है। Ia witness aganskakgipa ong·jok. वो उनका साक्षी हुआ है। Ian Isolni an·chingna dakna gita miksongani. यही परमेश्वर हम लोग के लिए योजना है। Isol an·chingko iako dakna dakaniko nangnikenga. परमेश्वर यही चाहता है कि ताकि हम लोग भी ऐसे करें। Aro an·ching iako nikna gita man·gen. और हम लोग देख सकेंगे। Aro ia niangko nikna gita man·a. और हम लोग इस वचन को देखने से Jensalo ia kamrang obostarang ong·engachim. ये काम हो रहा था। Aro ia bini sninggiparangba re·baaha ine agana. उनके चेलों भी आने लगा। Aro nikaha. और देखने लगा। Ia Samariani me·chik baksa biko nikaha. वो सामरिया की स्त्री के साथ प्रभु यीशु को देख रहा था। Haida bisongba maiko chanchiengen ia sninggiparangba? उनके चेलों ने भी कुछ सोचता होगा। Aya, Jisuba mai dakgipa me·chik baksasa dongengachi. अरे, ये यीशु के इस स्त्री के साथ क्यों बात कर रहा है? Basakobade manderang iako agana. कभी कभार वो लोग ऐसे कहते हैं, Ei, na·songde papirangchide re·angna nangja. आप लोग पापियों के लिए घर में क्यों जाते हैं? Papirangchide re·ange an·tangtangko nosto ka·na nangja. पापियों के घर जाके अपने आप को क्यों खराब करते हैं? Toromirang papiona re·angjode sawa re·anggen? धर्मियों पापी के घर में जाके नहीं बताने से कौन जाएगा? Isolni kattako uigiparang re·ange aganjode sawa re·anggen? परमेश्वर के वचन को जो जानते हैं उन लोग जाकर नहीं बताने से कौन मालूम होगा? Jisu nikaha iano, aganaha iano. इसमें प्रभु यीशु Sninggiparang ia chanchichipaniko chanchichipengachim. लेकिन उनके चेले लोग ऐसे सोच रहा था। Aro Jisu aganaha. और प्रभु यीशु ने कहा, Ragnirang jabri dongenga ine ta aganbo. Mi ragnirang. धान काटने के समय और 4 महीना के हैं। Isolnade jabriniko jasa dakataba Isol man·a. 4 महीना को 1 महीना करने के लिए कर भी सकता है परमेश्वर। Ia somoirango Christianrang. इस समय में क्रिश्चियन लोग Somoi bang·enga ine chanchia. बहुत समय है बोल के सोचते हैं। Chingni giljarangko chinga namen nitoe rikgen. हम लोग की चर्च को और भी अच्छा अच्छा हम लोग बनाएंगे। Chinga BD bang·e poraiatgen. हम लोग बीडी और पढ़ाएंगे लोगों को सोचते हैं। Bang·e reverend ordain ka·gen. बहुत रेवरेंड को ऑर्डेन करेंगे सोचते हैं। Chinga somoi bang·enga ine chanchia. हम लोग के लिए बस समय बहुत है। Indiba ripengrang somoi dongjajok. मैं आप लोग को बताना चाहूँ कि समय बहुत निकट है। Isol Depante Jisuko watatpilani sal bilongen. परमेश्वर अपने पुत्र को इस धरती में भेजने का समय बहुत निकट हो चुका है। Iano aganenga Jisu. इसमें भी कह रहा है। Bini sninggiparang aganengachim. उनके चेलों ने बोल रहा था। Saobarangna cha·aniko ra·bahagon ine. उनके खाने की चीज कोई लोग ले आया बोल के सोच रहा था। Indiba Jisu uamangna aganengachim. फिर भी यीशु उन लोगों के लिए बोल रहा था। Angko watatgipa Pagipani kamko ka·ani angni cha·ani. मुझको भेजने वाला परमेश्वर का जो काम करते हैं, वही मेरे लिए खाने की चीज है। Haida iarangko dakengon bilongen angna rakani ong·nama ine na·a chanchinaba donga? क्या आप सोचता होगा कि ये सब काम करने से मेरे लिए बहुत कठिन होगा? Rakja ripengrang. नहीं दोस्तों। Anga na·simangna sakkiko on·na gita man·gen. मैं आप लोग के लिए साक्षी देता हूँ। Na·simang na·simangni ku·sikko mangmangobo. आप लोग के मुंह खोलो। Na·simangni ku·sikko o·genchimode. आप लोग के मुंह को खोलने से Isol an·tangni kamko ka·skagen. परमेश्वर आप लोग को इस्तेमाल करेगा। Nang·ko Isol instrument gita jakkalgen. परमेश्वर आपको अच्छे इंस्ट्रूमेंट के समान इस्तेमाल करेगा। Anga golpo mingsako agana skenga. मैं एक नमूना बोलना चाहूंगी। Anga bilsi 21-rangba skang. मैं तो 21 साल के पहले Anga Himalaya dongachim. मैं हिमालय में था। Isolni kattarangko re·angengachim. Himalaya में मैं परमेश्वर के वचन को मैं दे रहा था। Olungchung golangon anga re·angengachim. हाँ? Olungchung gola. Olungchung गोला में मैं जा रहा था। Jean Tibet border ong·a. जो तिब्बत बॉर्डर में था। Sal gittam sal bri ja·chi re·na nanga. 3-4 दिन वो पैदल जाना पड़ता था। Ja·parang chibilpila. पैर पूरी दर्द हो जाता था। Indakgipa biaprangko anga re·angengachim. ऐसे जगहों में जा रहा था। Indakmiting somoio. ऐसे समय में Anga pringo 5 bajini ong·kate. मैं 5 बजे से निकल रहा था। Olungchung golangon anga re·angengachim. Olungchung गोला में मैं जा रहा था। 1 bajirangni somoio. 1 बजे के समय में Saljangchio. दोपहर में Anga bilongen okkriaha. मैंने बहुत भूख लगा। Uni gimin anga chowmein tarie palgipa. इसलिए क्या हुआ, चाउमीन बनाने वाला। Dokano anga napeeming angna chowmein order ka·engachim anga. मैं चाउमीन ऑर्डर कर रहा था। Uno saksa mande, kni rogipa saksa mande dongachim. उसमें एक, पूरे उनके बाल लंबे थे, वो उसमें था। Ia mande monk ong·a, monk. वो व्यक्ति मोंक था। Ia Buddhist-rangni saksa dal·gipa monk ong·achim. ये व्यक्ति एक बुद्धिस्ट का लीडर था, वो मोंक था। Bia angna cha·rangko dakengachim. मेरे लिए वो चाय बना रहा था। Chowmein jokengachim. वो चाउमीन बना रहा था। Indakmiting anga bini chi 5 ba bini 10-rang mangmang bina baksa Jisuni katta. ऐसे समय में मैं उनके लिए 15-20 मिनट उनके लिए परमेश्वर के वचन को बोल रहा था। Anga bang·e aganna gita somoi dongja. उस समय में मैं ज्यादा बोलने के लिए मेरे लिए समय नहीं था। Anga re·na gita nangenga. मैं बहुत दूर जाना था पैदल। Jensalo anga bina Jisuni kattarangko agana. जब मैंने उनके लिए प्रभु के बारे में मैंने बताया, An·tango bia dongtojaha ine agana. वो सामने उनके मन में अशांति हुआ। An·tangan Christian-rangko amna gita a·bachengjok. वो फिर वो अपने आप मसीह लोग को ढूंढने लगा। Bible-rangko ra·bajok. वो बाइबल ढूंढने लगा। Bible-rangko ra·baeming bia Christian ong·na gita a·bachengjok. वो बाइबल ढूंढ के, वो बाइबल पढ़ के वो मसीह को ग्रहण करने लगा। Ua da·o Lelekgipa biapo bia bang·a giljarangko kuliaha. वो अभी वो लेलेक एक जगह है, वहां पर वो बहुत लोग को प्रभु में लाया। Da·o ianona re·bana skang mangmangba angna video call ka·enga ia manderang. वो अभी यहाँ पे आने के समय में पहले वो मेरे लिए कॉल कर रहा था। Ia mandena anga minit 15 ba minit 20 mangmangsa Isolni kattako anga aganaha. ये व्यक्ति के लिए सिर्फ मैंने 15-20 मिनट प्रभु के वचन को बोला था। Ia respond ka·aha Isolni kattana. ये रेस्पॉन्ड किया है ये परमेश्वर के वचन को। Aro da·o Leleko bia church-rangko bang·e dakaha. ये लेलेक में बहुत कलीसिया बनाया है। Ia me·chikmaba Bible study dongna gita chol man·ja. ये स्त्री जो बाइबल से हम लोग बता रहे हैं, वो स्त्री बाइबल स्टडी में बैठने का नहीं मिला था। Praise and worship-o dongpana bia chol man·ja. वो आराधना में रहने की वो समय नहीं मिला था। Indiba ia jeko bia nikaha re·ange aganaha. वो जो मालूम हुआ, जो सुना है, उनको लोगों के लिए वो बताया। Bia aganengachim anga Messiah-ko nikaha. वो उसने कहा, "मैं उद्धारकर्ता मसीह को मैंने देखा है।" Jisuna aganenga. वो यीशु के लिए बोल रहा है। Ra·gnirang bang·a. काटने का बहुत है। Indiba kam ka·giparang dongja. लेकिन काम करने वाले मजदूर नहीं हैं। Anga agangen. मैं आपके लिए कहना चाहूंगा। Tang·chisolo bi·giparang. जो अन्य भाषा से प्रार्थना करने वाले लोग, Manderangko gitilatenggiparang. लोगों को गिराने वाले लोग, Sagiparangna bi·enggiparang. जो बीमार लोग के लिए प्रार्थना करने वाले लोग, Isolni kattana respond ka·bo. परमेश्वर के वचन के लिए रेस्पॉन्ड करना है। An·chingko tang· agane rona mangmang an·chingna Isol Gisik Rongtalgipako on·jaha. सिर्फ हमको, सिर्फ अन्य भाषा बोलने के लिए परमेश्वर अपने पवित्र आत्मा को नहीं दिया। Jak songdoe haleluya ine mangmang an·chingna Isol Rongtalgipani bilko an·chingna on·jaha. सिर्फ हाथ उठा के परमेश्वर को हालेलुया करके रहने के लिए परमेश्वर अपने पवित्र आत्मा को नहीं दिया। Jedakode bil gnangen aro Isolni kattarangko ra·na gita man·gen uniko ताकि आप सामर्थ पाके लोगों के लिए आप सुसमाचार दे सके। Iano Jisu aganenga. इसमें प्रभु यीशु बोल रहा है। Ra·gnirang bang·a. काटने का बहुत है। Kam ka·giparang dongja. मजदूर नहीं है। Haida na·a uarangoni saksa ong·naba donga. आप हो सकते हैं, ये व्यक्ति से आप हो सकता है। Sawa iano donggiparangna aganprakgen? कौन यहाँ के लोग के लिए प्रभु के वचन को बोला, बताएगा? Responsibility. आपका एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Jisu agankuaa. प्रभु यीशु ने कहा, Jensalo salgichi re·angna gita sikengachim. जब प्रभु यीशु हेवन में जाने वाला था, Jisu aganengachim. प्रभु यीशु ने बोल रहा था, Na·simang re·anga pilak jatrangko angni sninggipa dakbo. जाके सारी जगत के लोगों को मेरे शिष्य बनाए। Badita sak memera uamangko napolatbo ine Jisu aganengachim. और विश्वासी लोग को वो पिता पुत्र के नाम में बपतिस्मा दो बोल रहा था। Anga dakna man·jawa ine chanchigen. आप सोच रहा होगा, मैं कर नहीं पाऊंगा। Na·a dakna man·aigen. आप कर सकता है। Na·a angao chanchinaba donga. आप ये सोच रहा होगा। Ango healing anointing dongja. मेरे पास चंगाई की अभिषेक नहीं है। Anga agangen. मैं आपको बताना चाहूंगा। Saksa me·chikmako anga uia. एक स्त्री को मैं जानता हूँ। Bilsi 3 bilsi 4-rang re·angaha. 3-4 साल गुजर गया। Anga Gossaigaon-o ong·engachim. मैं उस समय में गोसाईगांव में था। Unona phone man·ja. वहाँ पे वो फोन नहीं मिलता है। Maina anga songa damochim. उस समय में मैं गांव में था। Saksa mande angna phone ka·ataha. एक व्यक्ति मेरे लिए फोन किया है। Angni phone-ko man·jajok. मेरा फोन नहीं मिला है। Angni jikgipana phone ka·sikaha. मेरे वाइफ के लिए, मेरे पत्नी के लिए वो फोन किया है। Angni jikgipa ra·chakaha phone-ko. मेरे पत्नी ने रिसीव किया है वो फोन को। Aro bia sing·engachim. और वो उसने मुझसे पूछ रहा था। Mamakosa nangachim. मुझे मामा को चाहिए था। Maina mamakora nanga? क्यों मामा को चाहिए? Anga Isolo bi·, sagipana Isolo bi·na nanga. मैं बीमारों के लिए प्रार्थना करना चाहता था। Mamade ministry-na re·anga Gossaigaonchi. मामा तो मिनिस्ट्री के लिए गोसाईगांव चला गया। Ia me·chik chanchiaha. ये स्त्री ने सोचने लगा। Ia mamani olakkienggipa Isolkon angaba olakkienga. ये मामा का जो आराधना करने वाला परमेश्वर को ही मैं भी आराधना कर रहा हूँ। Ia mamade ia Jihudirangni Isolko olakkia. ये जो मामा है, ये यहूदी लोग की परमेश्वर को आराधना करते हैं। Abraham, Isaac, Jacobni Isolko olakkia. Abraham, इसहाक, याकूब के परमेश्वर की आराधना करते हैं। Angaba Isolko olakkia. इस परमेश्वर को मैं भी आराधना कर रहा हूँ। Bible-o agana. परमेश्वर के वचन में कहा, Isol tanggipa ong·a. परमेश्वर जीवित है। Mamani Isol. मामा के परमेश्वर। Angni Isol. मेरा परमेश्वर। Re·angaha sagipaona. बीमार की जगह में वो चला गया। Bia rim dangtame Isolo bi·aha. वो पकड़ के प्रार्थना करने लगा। An·sengaha. वो चंगा होने लगा। Maina Isol an·tang ku ra·chaka. क्योंकि यीशु अपने वो प्रतिज्ञा किया है। Angko memeranggiparang ia chinrang jariken. विश्वास करने वाले लोग आपके पीछे, चिन्ह और चमत्कार आपके पीछे हो लेगा। Uamang sagiparangni kosakrango jakrangko dondaken. वो बीमार के हाथ में हाथ रखेगा। Aro an·sengpilaniko man·gen. वो चंगा होगा बोल के वचन में कहा। Ia me·chikma baksaba Isol donga. इस स्त्री ने इस वचन को देख के An·tangni kattarangko jarikgipa chinrangchi bilakataha. जो वचन में वो चलता था, उस वचन में परमेश्वर उनको सामर्थ्य दिया। Ia me·chikmani namani giminma? ये स्त्री की भलाई के कारण से है? Mamani giminma? ये मामा के लिए है? Ong·ja. नहीं है। Ia Isol kakketgipa Isol ong·a. क्योंकि ये परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है। Ia Isol tanggipa, Bible-ni Isol tanggipa Isol ong·a. ये परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। Ai, angade man·jawa chanchinaba donga. आप सोच रहा होगा, मैं नहीं सकेगा। Man·gen. आप कर सकेगा। Maina Bible-o agana. क्योंकि बाइबल कहते हैं। Romrangna odhai 8 pod 11 indake agana. रोम Odhai 8 pod 11. 8 अध्याय 11 पद में ऐसा कहा है। 11-o. Aro sigiminrangoniko Jisuko chakatatgipa Gisik na·simango dongode, sigiminrangoniko Kristo Jisuko chakatatgipa na·simango donggipa Gisikchi na·simangni sigiminrangko bebera·giparangko janggi tangatgen. 11, 11, 11. यदि उसी का आत्मा जिसने यीशु को मरे हुओं में से जिलाया, तुम में बसा हुआ है। तो जिसने मसीह को मरे हुओं में से जिलाया, वो तुम्हारे नश्वर देह को भी अपने आत्मा के द्वारा जो तुम में बसा हुआ है, जिलाएगा। Jisu jensalo a·gilsako ong·achim. जब प्रभु यीशु जगत में थे, Biaba an·ching gita daken 100% mande. जब प्रभु यीशु जगत में थे, वो 100% वो मनुष्य था। Bia 100% Isol ong·genchim, 100% mandeba ong·a bia. वो 100% वो परमेश्वर था, 100% वो मनुष्य बनकर वो आया था। Jenakiming bia napolkujachim. जब तक वो बपतिस्मा नहीं मिला था, Jenakiming Gisik Rongtalgipa biana re·bakujachim. जब तक वो पवित्र आत्मा की अभिषेक नहीं हुआ था, An·ching gita mande ramram mande ong·e janggi tangaha ine an·ching वो साधारण मनुष्य होकर रहा। Beben bino mamung pap gri. सही उसमें कुछ पाप नहीं था। Indiba bia an·ching gita mande ramram mande gita janggi tangachim. वो साधारण मनुष्य के समान वो जीता था। Indiba jensalo Gisik Rongtalgipa bini kosakona re·baaha. जब पवित्र आत्मा उनके ऊपर में आया, Bia dal·a kamrangko dakna gita a·bachengaha. वो बड़े-बड़े चमत्कार करने शुरू हुआ। Ia apsan gisik nang· baksaba donga. Amen. Hallelujah. ये एक आत्मा आपके पास भी है। Ian ama ia apsan gisik nang·o donga. ये आत्मा, ये पवित्र आत्मा आपके साथ है। Na·a dakna man·chongmotgen. आप कर सकता है। Angni Isol tanggipa Isol ong·a. मेरा परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। Ia Bible-ni Isol tanggipa Isol ong·a. ये बाइबल का परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। Nang·ko Isol ia kamni gimin okamaha. परमेश्वर आज के शाम आपको बुला रहा है। Na·a chanchinaba donga. आप सोच रहा होगा, Anga iarangko dakjawa. ये सब मैं नहीं करूंगा। Na·a dakjaode sawa dakgen? आप नहीं करने से कौन करेगा? Maina Sastro agana. Maina Sastro agana. क्योंकि बाइबल में बताते हैं, Janggirangko ra·bagipa. जो आत्माओं को लाने वाला, Ua senggipa ong·a ine. वो बुद्धिमान है। Ia Toe Skiani odhai 15 30-ko nigenchim nikna gita man·gen. Toe Skiani odhai 15 30. Aro janggirangko ame man·gipa uan gisik senggipa ong·a. 11:30. 11:30. धर्मियों का प्रतिफल जीवन का वृक्ष होता है और बुद्धिमान मनुष्य लोगों के मन को मोह लेता है। Knaa? क्या आप सुना है? Je mandean जो व्यक्ति janggirangko आत्माओं को ra·baa, ले आता है, ua senggipa ong·a ine. वो बुद्धिमान है। Na·a senggipa ong·na skama? क्या आप बुद्धिमान होना चाहते हैं? Na·a senggipa ong·na skama? क्या आप बुद्धिमान होना चाहते हैं? Bang·a manderang Isolna dangdike on·enga. बहुत लोग परमेश्वर के लिए सेवा करते हैं। Indakomangba gimagipa janggirangko rimbanade tikelani dongja. फिर भी जो खोए हुए आत्मा को बचाने के लिए नहीं सोचता। Je manderang gimagipa janggirangko rimbana tikela. जो लोग खोए हुए आत्मा को बचाना चाहते हैं, Ua manderangde senggipa manderang ine. वो लोग बुद्धिमान लोग हैं। Hai sawa sawa senggipa manderang a·jakrangko nikna gita man·genma? Senggipa manderang a·jakrangko Praise the Lord. Hallelujah. परमेश्वर के लिए ताली बजाए। Senggipa manderang. Hallelujah. Janggirangko rimbagipa senggipa manderang ong·a. जो आत्मा को लाने वाला है, वो बुद्धिमान है। Jegitaba mande sengchina. जितना भी आप बुद्धिमान हो सकते हैं, Jegitaba na·a namgipa Kristian ong·china. जितना भी अच्छे आप क्रिश्चियन हो सकते हैं, Jegitaba na·a theologian-ba dongchina. जितना भी आप थियोलॉजियन पढ़ने से Na·a doctorate-ba ong·china. आप डॉक्टरेट होने से Na·a BD-ba ong·china. BD-ba poraichina. आप BD पढ़ने से भी Indiba janggirangko rimbajagenchimode, आप आत्माओं को नहीं बचाने से Na·a senggipa ong·ja. आप बुद्धिमान नहीं हैं। Na·a janggirangko rimbagipa ong·genchimode, आप आत्माओं को लाने से Na·a senggipa ong·a. आप बुद्धिमान हैं। Na·a janggirangko rimbagiparangming. ना, आप जो आत्मा को बचाने वाले लोग के साथ, Na·a re·pagenchimode, उन लोग के साथ आप चलने से Na·a senggipa ong·a. आप बुद्धिमान हैं। Na·a Isolo bi·anirangchi na·a janggirangko rimbana gita dakchakna gita man·a. आप प्रार्थना के द्वारा आप आत्मा को बचाने के लिए मदद कर सकते हैं। Na·a tangka paisarangko missionary-rangna on·e na·a janggirangko jokatna gita man·a. आप पैसाओं को मिशनरी लोग के लिए देकर आप मदद कर सकते हैं। Ia manderangsa senggiparang ong·a ine. ये ऐसे लोग को बोलते हैं बुद्धिमान। Jisu Kristo ia a·gilsakona re·bataijawaha. प्रभु यीशु इस दुनिया में फिर से नहीं आएगा। Bilsi 2000 skangan bia re·baaha aro ia nama kattako aganprakaha. 2000 साल पहले प्रभु यीशु ने आया सुसमाचार को दिया है। Aro ia kattarangko agana sa·grerangko Isol dakjaha. Sa·grerangko Isol dakjaha. स्वर्गदूतों को उसने नहीं रचा। Ia nama kattako agana. इस वचन को बताने के लिए। Nang·ko angkosa dakaha. लेकिन आपको और हमको उसने रचा। Da·sio agangimin gita dake. जैसे मैं बोला था, Sa·grerangko bia watatjawa. वो स्वर्गदूतों को नहीं भेजेगा। Jisukoba bia watattaijawaha. यीशु को फिर परमेश्वर और नहीं भेजेगा। Jisuba re·bataijawaha. यीशु फिर नहीं आएगा। Gisik Rongtalgipaba na·a griko iarangko dakna gita man·ja. आप बिना पवित्र आत्मा आप ये सब कर नहीं सकता। Gisik Rongtalgipa nang·chisa ia kamrangko ka·gen. पवित्र आत्मा आपके द्वारा ही काम करेगा। Nang·ni jakrangko jakkalgen. आपके हाथ को वो इस्तेमाल करेगा। Nang·ni ku·rangrangko jakkalgen. आपकी आवाज को वो इस्तेमाल करेगा। Ia mande minit 15 mangmang knae Isolni kattarangko ra·chakaha. ये व्यक्ति सिर्फ 15 मिनट वो परमेश्वर के वचन को सुना है, वो उसने ग्रहण किया है। Aro church planter ong·aha. वो बहुत कलीसियाओं को बनाया है। Na·a gipin ku·sikrangko agangipa. आप अन्य भाषा बोलने वाला। Na·a jak songe haleluya ingipa. आप हाथ उठा के हालेलुया बोलने वाला। Badita bilsi na·a Isolni kattarangko knaha? आप कितना आप परमेश्वर के वचन को सुना है? Badita bilsi na·a gilja re·aha? कितना साल आप चर्च में आए हैं? Na·a chaksangba Isolni kattarangko gimagimin jagirangna aganjagenchimode. आप एक बार भी वो खोए हुए आत्माओं के लिए आप सुसमाचार नहीं देने से। Ia Toe Skiani odhai 11 pod 30 gitade. ये नीति वचन 11 अध्याय 30 पद में जैसे बोलते हैं। Na·a seng·gijagipa mande. आप निर्बुद्धि है। Indiba anga agangen. फिर भी मैं आपको कहना चाहूंगा। Na·simangde seng·nasigipa manderang. आप लोग बुद्धिमान लोग बनने वाले हैं। Maina na·simangni songnokni sepango donggipa manderangna na·simang aganasienga. क्योंकि आप लोग जितने भी आपके पड़ोसी लोग के लिए आप लोग बताने वाले हैं। Na·simang chanchiengnaba donga. आप लोग सोचता होगा, Ango poraia dongja. हम अनपढ़ हैं। Angade namgija janggi tangaha. हम तो बहुत मेरे जीवन बुराई जीवन से मैं जीता हूँ। Isol nang·ko kema ka·e ia kamrangna jakkalna gita man·a. परमेश्वर आपके सारे पापों को क्षमा देकर आपको इस्तेमाल कर सकते हैं। Aro Isolara iano kattarangko agananiko an·ching nikna gita man·gen. परमेश्वर ने वचन में ऐसा कहते हैं। 1 Korintirangna odhai 1. 1 कोरिन्थियों। Skanggipa Korintirangna odhai 1 pod 27-oniko agana. पहला कोरिन्थियों। 27-oniko agana. 27. 27. 1 Korinti odhai 1. 27. परंतु परमेश्वर ने जगत से मूर्खों को चुन लिया है कि ज्ञानवानों को लज्जित करे, और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करे। Iano aganenga. इसमें कह रहा है। Iano aganenga. Worship team आए। Iano aganenga. इसमें बोल रहा है। Bang·gijasan. Bang·gijasan. बहुत कम। Namao. भलाई में। A·chigipin ong·a. A·chigipin ong·a. भलाई में बहुत कम जन्म होने वाले हैं। Indiba u·igiparangko. लेकिन ज्ञान वाले लोगों को लज्जित दिलाने के लिए। Isol. परमेश्वर। A·gilsakni. दुनिया के। Bokagiparangko. निर्बुद्धियों को। Seaha. चुन लिया। Aro. और। Bilgrigiparangko. निर्बलों को। Bilakgiparangko. बलवानों को। Kratcha·atna. लज्जित दिलाने के लिए। Ine. दिलाने के लिए। Isol. परमेश्वर। A·gilsakni. दुनिया के। Bilgrirangko. निर्बलों को। Seaha na. चुन लिया है। Manderang chanchiengen. लोग सोचता होगा। Gilja re·gipa manderang chanchiengen. ये चर्च जाने वाले लोग सोचता होगा। Angode MA degree donga. हाँ? Ango MA degree donga. मेरा पास MA degree है। Pamong aganengen. पामोंग बोल रहा होगा, पास्टर बोल रहा होगा। Ango MTh donga. मेरा पास MTh है। Ango BD donga degree. मेरा पास BD degree है। Indiba. फिर भी। Ia manderang. ये लोग। Gimagimin janggirangko jokatna tikkeljagenchimode. खोए हुए आत्मा को बचाने के लिए कार्य नहीं करने से। Namgni dongjawa. वो अच्छे नहीं है। Uni gimin mai ong·achim? उसलिए क्या हुआ? Ia Bible aganenga. इस वचन में बोल रहा है। Nang·gita dakgipa poraia grigipa. आपके जैसे अनपढ़ लोगों को। Nang·gita dakgipa kangal manderang. आपके जैसे जो गरीब है। Nang·gita dakgipa bilgri manderangko. आपके जैसे जो दुर्बल है। Nang·gita dake papi ong·enggipa mandeko. आपके जैसे जो पापी है। Ia toromi ong·giparangko. ये धर्मी लोग को। Bilakgiparangko. बलवानों को। Seng·giparangko. ज्ञानवानों को। Krachatta Isol nang·ko okamahana. लांछित दिलाने के लिए आपको परमेश्वर ने बुलाया है बोल के वचन में कहा। Aro pil·e anga agangen. फिर मैं कहना चाहूंगा। Ia bajarni manderangna sawa responsibility? ये बाजार के लोगों के लिए कौन कौन रेस्पॉन्सिबिलिटी है? Baibelo agana. Bible बोलते हैं। Anga papini janggini gimaaniko nikna gita sikja. मैं पापियों के जो आत्मा खोए हैं, वो उसको मैं देखना नहीं चाहता। Ia gimagimin janggirangko rimbapilna sani responsibility? ये जो पापी जो खोए हुए, उनको कौन लाएगा? Iano donggipa mondolirangni responsibility. यहाँ में जो मंडली है, कलीसिया है, उन लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Hallelujah agangiparangni responsibility. जो हालेलुया बोलते हैं, उन लोगों के लिए, उन लोगों का रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Born again agangiparangni responsibility. जो नया जन्म पाया है, उन लोगों के लिए एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Leadership training-chi re·giparangni responsibility. जो लीडरशिप ट्रेनिंग में जाते हैं, उनकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Bible re·giparangni responsibility. हाँ। Bible poraigiparangni. जो बाइबल पढ़ने वाले लोग के एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Indiba iarang dakjani gimin. ये लोग नहीं करने के कारण से। Nang·gita dakgipa maminggipa mandeko Isol iamangko krachatta nang·ko seahana. उसीलिए परमेश्वर आपके जैसे दुर्बलों को परमेश्वर ने चुना। Ia atamona agangenma? क्या आज रात आप कहेंगे? Angni noktangni, angni maharina. मेरे कुटुंबियों के लिए। Angan responsibility. मैं रेस्पॉन्सिबिलिटी हूँ। Angni ripengrangna. मैं मेरे दोस्तों के लिए। Angni responsibility. मेरा रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Angni bajaro donggiparangna. मेरे जो बाजार में के लोग हैं। Angan responsibility. मेरा रेस्पॉन्सिबिलिटी है। Anga da·al dipet. मैं आप आज से। Anga kangkare kae ra·gen. मैं कमरबंद बांधता हूँ। Anga Jisuna tanggen. मैं प्रभु के लिए जीऊंगा। Anga sakki on·e janggi tanggen. मैं साक्षी दूंगा। Anga na·simangna somoi on·na gita sikenga. मैं आप लोग के लिए समय देना चाहूंगा। Saoba. कोई। Ia atamo. इस रात में। Na·a u·igenchimode. आप खुद को मालूम होने से। Angkon Isol okamenga ine u·igenchimode. प्रभु मुझको बुला रहा है बोल के आप जानने से। Na·a ia somoio na·tangko Isolna on·bo. इस रात अपने आप को परमेश्वर के लिए समर्पित करें। Ia dakgipa namgijagipa me·chik, prostitute me·chikko Isol namate jakkalna man·genchimode. ऐसे बुरा जो स्त्री है, उनको परमेश्वर इस्तेमाल कर सकता है तो। Namgipa mandeko jakkalna man·jok. आपके जैसे जो भला इंसान है, उनको परमेश्वर इस्तेमाल कर सकता है। Chanchinaba donga. आप सोच रहा होगा। Isolna kam ka·ode anga maiko cha·gen? परमेश्वर के लिए काम करने से मैं क्या खाएगा? Isol agana. परमेश्वर ने कहा, Ia do·drangrangko nibo. ये पक्षियों को देखो। Uamang ge·ba ge·ja. वो लोग बोया नहीं। Gamba gamja. वो लोग खेती नहीं किया। Na·simangde angni jagringchi dakako man·gipa manderang. आप लोग मेरे स्वर्ग में बनाए हुए लोग हैं। Anga na·simangna aldijawama? क्या मैं आप लोग के लिए नहीं खिलाएगा? Isol aganenga. परमेश्वर बोल रहा है। Chanchinaba donga. आप लोग सोच रहा होगा। Anga na·simangna living testimony. Anga tanggipa, मैं जीवित साक्षी दे रहा हूँ। Anga living testimony. मैं जीवित साक्षी दे रहा हूँ। Da·onaba angni ki·sango church dongja. अभी भी मेरे पीछे में चर्च नहीं है। Darangba dongja. हमको कोई मदद करने वाला नहीं है। Isol an·tangan watatenga. परमेश्वर फिर भी मेरे लिए आशीष कर रहा है। Na·a Isolna chadenggenchimode. आप परमेश्वर के लिए स्थिर होने से। Isol nang·na iako dakgen. परमेश्वर आपके लिए करेंगे। Isol nang·ni noktangko aldugen. परमेश्वर आपके परिवार को खिलाएंगे। Isol nang·ni dedrangkoba da·alo ra·atgen. परमेश्वर आपके बच्चों को बढ़ाएंगे। Ang jekai angni noktangko Isol aldugen. जैसे मेरे परिवार को परमेश्वर ने बचाया। Angaba chanchia. मैं भी सोचता था। O Gitel, anga watgalgnok. मैं छोड़ दूंगा ये प्रचार का काम। Anga man·jawa chanchia. मैं कर नहीं पाऊंगा। Indiba pangnan angna ki·sango pangnan Isol aganoa. फिर भी परमेश्वर के मेरे पीछे बोल रहा था। Na·a bebera·o re·bo. आप विश्वास से चलो। Isol rasongoni rasongona ra·doa. महिमा से महिमा तक आपको बढ़ाएगा। Anga ia Isolni kakket ong·aniko nikemang na·simangna ka·tong. परमेश्वर की सच्चाई को देखकर मैं आप लोग के लिए साक्षी दे रहा है। Isol nang·ko jakkalgen. परमेश्वर आपको इस्तेमाल करेगा। Nang·ni on·anikosa Isol nangenga. आप अपने आप को समर्पित करने से। An·ching pil·e iano naireangna. फिर मैं यहाँ पर जाऊंगा। Jisu ia prostitute ba pale cha·gipa me·chikko kema ka·aha. इस स्त्री जो अपने आप को बिकता था, उनको परमेश्वर ने इस्तेमाल किया है। Na·aba ia dakgipa kae dona man·enga ine donggenchimode. आज रात क्या आप भी यही बंधन में होने से, Je dakgipa papba ong·china. जो भी पाप होने से भी Jisu kema ka·na gita ia प्रभु यीशु आपके पाप को क्षमा कर सकता है। Dede re·babo. पुत्र आए। Anga nang·ko senge dongenga. मैं आपको इंतजार में हूँ। Saoba Jisuko ra·chakkugijanba dongama? कोई यहाँ में प्रभु को ग्रहण नहीं करने वाले लोग होने से, Saoba donue pap ka·enggipa dongama? कोई यहाँ में जो चुप चुप कर पाप करने वाले लोग होने से, Donue pap ka·enggipa dongama ong·ja iano donga. यहाँ में जो चुप के पाप करने वाले लोग हैं, Na·a Isolna on·bo. आप अपने आप को परमेश्वर के लिए दो। Isol nang·ko change ka·gen. परमेश्वर यीशु आपको बदल देगा। Ia chapsan chadengna. चलिए, हम लोग अपने स्थान पर खड़े होंगे। Aro je manderangan जो लोग Jisuko ra·chakkuja.